Hamu na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Nuaing patupaut tama ulaw nahohom di ganub bagas tabi na hinubasan ni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hatik pe dang raphita patupahoni di bagas gereja, toktong ma di bagasan hahohomok kita, jala ganub pangisi ni bagasta rap paihut-ihut barita panaonon ni Jesus di silangi. Ang giat ma marhite ulaon nahohomon, lam gomal uhir turohata panaonon ni Jesusi. Jala patubu pos ni roha dohot pakirimo dihita. Na toktong doi bana rap dohot tita. Makilala manangahape na masa tungguluta. Alani hupasahat tami matuhamua manami inanami dohot sude ruas ni huriata. Tabi sian preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pardita Bernat Manik MTH Rabdohot Staf Kantor Distrik Songoni aka Pangula ni Huria di Huria Marsada-sada Horas madi hamu saluhutna taparade marohata martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, maret de mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamu diamai, naung patauho kamu majalo tohap di bagasan hati uroni, setianon ni akka nabadiay. Ainunga di roro hita sian konggoman ni hahulumoni, jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana ma adong di hita haluau ni ima hasesan ni akadosa. Haleluya martangiang mahita. Alea manami na marhabangsa di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni holong ni roham naso hasohatani tuhami. Diliokodo anak muna sasadai manaon haleaon, icah-icak, pastap-pastap dohot tijur, sahat tuhau na pinarsilang, lau humokop hami. Asa malua hami siya dosa dohot siyan hamatian na manoktongi. Nuaing pungudo hami di ganu bagas nami, ala pangotak ni virus corona tikion. Dang boy hami marpungu di bagas gereja, marningot si taonon dohot hamamate ni Jesus Tuhan nami. Anggiat malam gomal uhiri to rohanami, balga ni holong ni roham tuhami. Asa manoktok kami mangihutok ko, tangihon matangiang nami, marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Hurian itu hatta na masuk dohita nuaing tu bilut na sokkal sahali. Tajono hido nuaing inganan namar nala-nala. Di bagasan inganan namar nala lagi. Jong do hau pinar silang. Jalagatung do situan ni malim haposani disi. Lau maduruson mudarna. Mabahen pardengganan pasaihon dosa ni hajol maon. Di Golgata disido masai. Golgata obas na holom di sejarah ni portibi. Golgata disima tiki hapapatar ni panggosa-gosa ni harajaon hahulumon. Mamuka sian Getsemane. Dang saya dope di rohan yak ke Jahudi. Disarat do ibana siya panguhum nasada tu panguhum nasada nari. Sian si Hanas tu si Kayapas. Dungi tu Sanhedrin. Tu si Latus. Tu si Herodes. Tu si Latus Muse. Tu Natoropi. Dohot pangujungi tu akasoldadu. Pangujungi ima dihau na pinarsilang. Labakonom masih mangido ni Jesus na duay tu hawi. Tangan na nasomar sala nasomar lidangi. Tangan na namamaso-maso mga puli na marsak. Pamalum na marsahit. Alay ikol labangom may. Si majojak na duay pe ikodohot may labangon tu hawi. Nung agatong tuhatay di hau pinarsilangi. Patinggil masih pareyom manang nakahatadia do di padokibana dope sahat tu nalautos hosana maredehita. Nuaing pe tabigi mapitu parhatan ni Tuhan Yesus di hau pinarsilangi. Parjulo ale amang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasida. Om mahata na parjulo na hinatahon ni Jesus di hau pinarsilangi. Herbang do tangan na natarpajali di atas si majujung ni akka na manangisi bana. Ima kaburu-buru na pataruho ni bana sahat rodi partakurahani. Ditangyak ko ni bana do akka na mga rehey, dohot na mamajalho ni bana tu amana, asa marpamuati rohani amana tu nasida. Ang giat ma di papita holong ni rohani tu hatta ate-ateta doho rohata. Asa tahu hita makaholongi nang musuta. Songon Tuhan Yesus na makaholongi musunai. Sada dohita alani dosata dohot akaparise. Si boto surat, si Herodes, si Latus, akka soldadui dohot natorop
nama majalhon Tuhan Yesusi. Nuaing di parhatopotodo dosami, molo di parhatopotodo tarapul maroham, na doho ditangyakon Tuhan Yesus ditiki na nidokna. Ale amang marpamuati maroham, ay dang diboto na sida na binayan na sidai. Paduahon, si tutudo hatakon tuho, sa daryod doho rap doho tau di paradiso. Gatung do Tuhan Yesus di tonga-tonga ni dua halak parjahat, narap tarsilang doho tibana. Di na mga rehey na toropi do pak Yesus, doho do sa halak siyan na tarsilangi mangaleay Tuhan Yesus. Marasarik-saring madolok do pangarehay ni natoropi, ditoro ni silangi, turohan ni sa halak na tarpajali. Ay gabi dohot do ibana mangalyay madok, ay dada Kristus iho, palua madirim ng hami at tong. Angko parjahat na sadanari, mabiyar do ibana ay didokdo. Dang dihabiari ho hape de bata, atik perap honauhum hita, uhum na tigordo na tuhita, ay tajala do upa na ipabaynata, alayang guibana, dangadong diula na soture. Alay dakolani didok, mangido do ibana tutuhan Jesus na tarpajali, dilabung na didokma. O Jesus, ingo tau, iya dong sahat to tuharajaw mi. Ahado didok Jesus mangalusi pangiduan ni parjahati. Ima, sadariod doho rap doho tau di paradiso. Dang targobarhon sonang ni pakilalan ni parjahat na mubay rohana. Tutu masih palua Jesusi, tutu masih buat tu ibana. Di padumu ibana do jolma naung madabu tu lobang natos. Lobang na suhaduduani, dohot debata na marhabangsa di langit ni langitan. Ale manusia na disulu barangari, patakas maturoham, diwakili parjahat na dua odo sudi hajol maon. Ra parjahat dohita sudi, alay manang BHP hajahatonmu, naboy doho malua, molo di jakoko Jesus gabisi palua ho. Ayalanido ubayan na pola durus mudarna naso marpipoti. Patuluhon, idima inang anak mi, idima inang mi. Katung do Jesus dihau pinarsilang, omma obas na sa hulum-hulum na di sejarah ni Portibion. Di sonma di tao Tuhan Jesus na bernit ni naroko. Alay nang pesongoni bernit di ae, dang dihalupaho ni nana, dohot sisian haholongan ni rohana, di dokma tu si Maria, idima inang anak mi. Jala tu sisian haholongan ni rohanai di dok, idima
inang mi. Dang tarsuadahon si Maria so anak na Jesus. Dang tarpasiding ibana pakilalani inapang itubu mamereng Jesus. Bohado pakilalamu inang out di pabereng-berek ko ridang ni si ubeum musongoni. Bohado roham amang out sura sinua tunasmu songoni. Say songo sabilu na maneat ate-ate dohot pusu-pusu na namasa tutuhan Jesusi. Say songon asom na tinetek kon tubugang suara ni Jesus tunasida. Alay siyan nasa gugo ni haporseaon ditangihon nasida suara ni Jesus. Ay olat nima dijakon sisiani si Maria tujabuna. Omma patuduhon silang ni Jesusido gabe pardengganan. Pardengganan ni hita jolma tu debata nang pardengganan ni jolma maradopon donga jolma. Paupaton mauas ahu. Jesus na heamadok muladong na mauas tuaw may bana rominum tarbigiman waing madok mauas ahu. Mauas do pamatang na mauas do nang todina, disoksok pamatang na do todina, ala porsanon na disi uhum, bura-bura, parpiar-piar ni muruk ni debata, marado podosa ni hajol maon. Uas ni hajol maon, mulai sian siadam, rodi ujung ni tanoon, dia ibana disi. Alani hita do bay di tao Jesus uas na so targo barhoni. Di tao ni bana hawasoni asa unang pola be mauas sita. Asa unang pola be doho tita majuhon mauas au. Unang pola be doho tita majuhon songon jinuhon ni namorai opu nga barham. Asi maroham diau. Suruh masih Lazarus manornopon ujung di jari-jari na tuaik palabokod dilaku aitung macai bernid doh wahab di apion. Alai holan narotu Jesus do nama jalo aik hanguluani. Jala nama jaloi na sotupa bemauasi rodi saliling-liling na. Palimahon Eli, Eli, lama sabahtani. Ale debatakku, buasa tung tadi konom wahu. Angguk badar ni sadahalak na tarpujung. Na nirongoman ni haguguon siya na pinaroko. Angguk badar ni sadahalak na tinalukupan ni hahulumon na maripot-ipot. Bigema aletodiku angguk badar ni Jesus dui. Ala bobono satodina. Ala nina terpujung ibana. Akahitir mahu aletodiku. Akadodot mahu aletodiku ubege angguk badari. Ay ikon hohiado nian mangangguk koni. Ikokodo nian manaon hapujungoni. Iko kohiadon yan manaon na tinadikoni. Alai alanaong diangguk ko tuhammu si paluaino ni tang pola biangguk konomui. Alanaong ditao tuhammu na tinadikoni dak pola beta dikonon ni debataho. Nang peadong si pata pakilalad diho songon na tinadikon ni debataho. Alai pakilalamu sabing doi dang ditadikon Tuhaniho maredehita. Dosa
paonopon nunga marujung. Nunga marujung Pangulo yon na dilomo ni amanay, di na marjamita ibana, di na pinamalum na akan na marsahit, naboy marnida di bayan akan na mapitung, di naboy mardalani di bayan akan na pakpang, di na mulak mangulo di bayan akan na mate. Nunga marujung taringot tu Pangulo iyo di amay di bayan Tuhan Yesus. Ang gohita na ikodo parhato potota na soadong tarpaujuk kita taringot tu Pangulo iyo di amay. Hola dosa do tarpaujuk kita. Alay nunga di paujung ibana taringot tu hasesani. Ala ni mau benabuy nuaing mangaranapi matata dopak duluki dopak golgatai holas yani doro pangurupion tuhita. Nunga marujung dang holan suara pangujung ini sada halak naluja jala madate. Alai do suara hamonangan jala suara ulup-ulup. Ala naung dihamonakon ibana paruk kiloni. Dungi muse lao suara pardengkana dui. Ala naung dipatupan waing pardengganan dibilut nasokal sahali. Nunga marujung Pangulo yon na dilomo ni amai. Na makorhon sudi akan nabirniti. Nunga marujung icahicak, tijur, rehe-rehe, licing-licing, pastap-pastap, dohot haberniton ni sitaononna disilangi. Nunga marujung be pameleoni, jalanunga di jalo ama na di banua gijangi peleani. Nunga marujung be taringot tu sakap hatuau ni debata lau palua hojolma, naung madabu tu dosai. Boy ma mardame jolma do debata, boy ma marsaur muse jolmai dohot debata. Papituhon, amang tubagasat tangammu mahu pasahat todikku. Padohan na parjulo na haruar sian pamangan ni Tuhatta na tarsura di bibeli taringot tu amaido na patar di padohanon. Ima di namarumur 12 tahun ibana. Di doktu hatta di si tang di botohamu napatut ahu di bagas ni damang. Padohan na parpudi muse naruar siapa manganna tongdo taringot tu amai. Amang tu bagasat tangammu ma hupasahat todikku. Sude ngoluna siana maido. Marhite amaido, jala laho tu amaido. Jala dinaung sikop diulahon pakokoponi, di pagonggopom matu amaito dina. Ala naung roa jalna dihilala, marsuara nagugo maibana ninnama. Amang tubagasan tangammu ma hupasahat todikku. Jadi dung didok songoni tosma hosana.
Rap mahita madok tangiyang alia manami. Alia manami na di benua gijang, say pinarbadia mako harmu, say Roma harajon, say saut malomon iroham di menutup sunod di benua gijang. Leon matuhami sadarion hangulua siapari, say sama dusa nami sungon panisanami, di dusa ni dongan nomor dusa tu, munak kami tu biot tu panguncunan, palua mahami sian pangagu, hai horona puna harajaon, dot agugon. Rodi asangapon saliling. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaurohon madamena tutodim.